Гелаев инапхгарала Кәыдрытәи аиҩхаала илбааз ақырҭуа террористцәа раԥхьа иалалеит Георгиевка ақыҭа. Усҟан иара рыхьчон Маманти Бганба напхгараз иҭоз зхыԥхьаӡара рацәамыз арезервистцәа. Октиабр 3, 2001 шықәсазы дара рҽазыршәеит бџьарла еиқәных иҟаз ақырҭқәа раанкылара. Усҟан фырхаҵарала иҭахеит Вениамин Багдасариан, Валери Карасиов, Андреи Нестеров, Сергеи Сапрунов, Арут Терзиан. Дара рызегьы иаадырԥшыз афырхаҵаразы иранашьан Агәымшәаразы амедал. Арҭ иаадырԥшыз ахаҵара дунеихаан иаҳхашҭыр ҟалаӡом. Аԥхьа инаргыланы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп анацәа, зыҷкәынцәа ҭахаз. Ақыҭа зыхьчоз ируаӡәкыз Авак Затуниан Георгиевкантәи шьапыла Ҵабалҟа дцәырҵны, Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа адырра риҭеит ақәылаҩцәа шьхала ишылбааз азы. Аԥхьатәи аха, аԥхьатәи аӷа иҿагылаз абарҭ аҷкәынцәа роуп, дара ирыцыз агәыԥқәа роуп. Иара ахырхарҭагьы ҳбеит, иалҵыз алҵшәагьы ижәбеит. Ахымш рыҽны абра ҳхалеит ҳара амза 2 рзыҳәан. Ҳанхала аҷкәынцәа зегьы абра ҳаибабеит, ҳаицәажәеит, игеит, икәаԥ иҷыгәӡа иаан, адырҩаҽны амза 3 рзыҳәан ашьжьымҭан 8 рзыҳәан асааҭ аибашьра иалагеит абра. Убра аамҭазыҳәан ашьжьымҭан иахьхалаз Багдасариан, ҳара Будулаи ҳәа иаҳҳәон кличка, иахьынхалаз абра хыхь ахәадаҟны, абарҭ ақырҭцәа адиверсантцәеи дареи убра еиҿаҳаит. Ианеиҿаҳа, ахысра иалагеит. Ахысра аҟны убра иара ахәра ӷәӷәа иоуан, иԥсҭазаара убра далгеит. Убра шьҭа нас ихалаз аҷкәынгьы иварҟангьы дырхәит. Рҽеибаркны, убысҟантәи аамҭазыҳәан диверсантцәа иааз, иаанызкылаз абарҭ зегьы, абарҭ ахәҩык абарҭ роуп абра рхы ақәҵаны иааныркылт. Абарҭ аанымгылакәан иҟалазгьы аԥсҭазаара даҽакала, агород ахь илбаазгьы, ақалақь ахь егьи даҽакала иҟалон. 16 шықәса раԥхьа Кәыдрытәи аиҩхааҿ ақәылаҩцәа актәи амш аҽны иҭадырхаз рыхәҩыкгьы нхон Аҟәа араион Баслаҭ ақыҭан. Иахьа абри амш ԥшӡаӡа иҟоу, иахьа абра иааиз зегьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Аџьабаа адызбалаз. Абаҟа аргылара аԥшьыргеит аибашьра аветеранцәа Важьа Адлеиба, Фридон Ламиа, Вадим Мархолиа, Маманти Бганба. Ари аус аҟны дара адгылареи ацхыраареи рзыҟарҵеит Аҟәа араион ахада Валери Смыри аимадара амобаил анапхгареи. Даур Инаԥшьба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.